TMTV cenelor torfóttun aijja 28 tarík Me 2024 mongolbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Bútidong toónor mazé Me macór 17 tarík terorist sontorác Mog bagiye Rohingya musolmanor gór ókkol furai de felonor zoriya 1 lákor uore Bútidong toónottú Rohingya musolman ókkol kessú sára dái zagói foijjé. Háli áte dái giyói de 1 lákor uore Rohingya musolman ókkol ehón híin bairá zodde de thaimor mazé zórot bize roide furer. Héndilla becá bicí duk far en hoiyóre elaka híyanottún hítararé modot gorédde zimmadar uggúaye boyan goijjé. Bútidong toónor 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor, 4 lombor, 6 lombor, 7 lombor Rekua de Therua buli hoiyóre fara asé de híinor mazé terorist sontorác Mog bagi Me macór 17 tarík raitta zaiyóre agottún húciyari nodiyóre gór ókkol oin dóraiyóre furai diyé. Oin dórai furai donor zoriya Rohingya musolman ókkol nizor jan basaibólla buliyóre dái giyói de thaimor mazé kessú loizai nofaré. 5 lombor Rekuar mazé kessú Rohingya musolman baki asé. Ehón Rohingya musolmanor górbari ókkol furai diyóre oinno zagat sára loiyé de Rohingya musolman ókkol híin zebecór mazé kessú loizai nofaronor zoriya ehón zodde de bairár thaimor mazé zórot bizer roidor mazé furer héndilla becá bicí duk far. Ítara sára loiyé de elakar mazé asé de Rohingya musolman ókkole hítararé zeddúr fare héddúr modot gorér. Kintu manúic bicí ónor zoriya hítarattú lagedde modot ókkol fura gorí di nofaronor zoriya becá bicí Rohingya musolman ókkol zóror mazé bize roidor mazé furer en hoiyóre yían ítararé modot goré de murubbi uggúaye héndilla boyan gorér. Ehón Arkan stetor mazé Mog bagi adde Marathir dormiyanot larái soledde thaimor mazé 5 lak foijjonto manúic górbari sariyóre refuji óiye. Bairár thaimor mazé hítara zoddile bizibo gór duar nal nái de hétolla buliyóre sára duniyar torfóttun hítararé modot goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttuno sára duniyaré aros gorér. Thaim ibár mazé Mog bagiye Bútidong toónor Rohingya musolmanor gór ókkol Mog bagi fura diyé de noó, militari adde Rohingyar militari ókkole fura diyé de en hoiyóre micá hotá ókkol hoó cúru goijjé. Bútidong toónor Rohingya musolmanor gór ókkol fura diyé de iínor babote National Unity Government adde National Unity Governmentor torfóttun insánor hókolla ham goríbolla buliyóre thana diyé de hítara saik goríyóre Rohingya musolmanor gór ókkol Mog bagiye fura diyé de yían lot faiyé zak zak Rohingya musolman ókkol Mog bagiye drop drone mariyóre mari félaiyé de héndilla lot faiyé. Bútidong toónottún Mog bagi adde Marathir dormiyanot honó larái nái de thaimor mazé bolazuri Rohingya musolman ókkolore lonca mari mariyóre duñraiyé de héndilla sopot ókkol faiyé en hoiyóre National Unity Governmentor torfóttun elan goijjé. Bútidongor mazé Rohingya musolman ókkolore sontorác terorist Mog bagiye zulum goijjé de mamla iínor babote sára duniyar torfóttun saik goríbolla buliyóre sára duniyaye aros gorédde thaimor mazé foila sátot National Unity Governmente Bútidongor mamlaré saik goríyóre héndilla elannama nelaiyóre boyan goijjé. Thaim ibár mazé Mondur uttore Ponza Labbozar mazé Mog bagi adde Marathir dormiyanor mazé larái soillé de thaimor mazé Rohingya musolman ókkol górbari sariyóre dái gilgói. Fara híinor mazé accíl de goru, sóol, Rohingya musolmanor mal doulot ókkol beggúlun Mog bagiye lutfat goríyóre loi gilgói. Mog bagiye Rohingya musolman ókkole bairár thaimor mazé ál các goríbolla buliyóre biddán rakíl de, biddánor boska ókkol façiyóre meçir mazé dháli, héndilla félai diyóre nuksan gorí giyé goi en hoiyóre fara híyanottú murubbi uggúaye héndilla boyan gorér. Me macór 7 tarík, 8 tarík, 9 tarík foijjonto zaga hínor mazé larái soliyóre baade fara hínottú Ruáingga musolman ókkol larái dóre oinno zagar mazé zaiyóre sára loiyé. Mog bagiye aij foijjonto fara hínor mazé Ruáingga musolman ókkolóre gólibolla buliyóre ejazot noder. Me macór 27 tarík goto hailla 10 foijjonto baijjé de thaimor mazé Mondu tounor mazé rekua ókkolot Bormar militari adde Ruáinggar militari 120 zon foijjonto góliyóre Mog, Ruáingga, Hindu ókkol dóriyóre bon goijjé en hoiyóre Mogor Narinjara niusor mazé leikké. Hítarare Mondu tounor Uimela buli hoiyóre fara asé de fara híyanor eskulor mazé loizaiyóre bon gorí aijjé. Mogor Narinjara niusor mazé hás gorí Mogore target lagaiyóre dóredde en hoiyóre elan goijjé. Kintu elan goillé yó Me macór 27 tarík goto hailla Cueza farar mazé 50 zon foijjonto militari zaiyóre Ruáingga musolmanor gór ókkol cek goijjé. Ruáingga musolmanor gór ókkol cek goríyóre baade Ruáingga musolmanor thiañ foicá, cúna candi, doulot ókkol Bormar zalem militari ókkole lutfat goríyóre loi aiccé. Ehón Arkan estetor mazé Mog bagi adde militari dormiyanot larái soledde thaimor mazé Mog bagi yó Ruáingga musolman ókkolóre zulum goredde héndilla Bormar militariye yó Ruáingga musolman ókkolóre zulum gorér. Mondu tounor mazé hás goríyóre Mog ókkolóre target lagaiyóre Ruáinggar musolman adde militari ókkole dóri dóri bon gorér, zulum gorér en hoiyóre Mogor midiyar mazé lekédde iínoré sailé Mondu tounor mazé yó Mog bagiye larái salailé Butidongot goijjé de héndilla Ruáingga musolman ókkolóre zulum goríbolla rasta tuadde, muda tuadde en hoiyóre Ruáinggar siyasotore bafé de murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.